Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monitor yang saya akan review kali ni bakal letak satu tanda aras yang baru untuk gaming monitor dekat Malaysia sebab dia punya spesifikasi tu kan hampir perfect. Dia datang dengan HDR function, 144Hz refresh rate, black stabilizer, G-Sync compatible. Dia punya pixel density tu kan dekat sweet spot. 27 inci monitor dengan 2K resolution, dia punya sRGB more than 100%. And dia punya response time 1ms response time. Dan yang paling penting, semua benda ni ada dekat IPS panel, which is ramai yang kata mustahil untuk satu IPS panel dapatkan 1ms response time secara panel tu sendiri. Bukan secara software, tapi panel tu sendiri. Tapi LG dah buktikan kepada kita yang mereka mampu hasilkan IPS panel dengan 1ms response time dengan LG Ultra Gear 27GL850. Cuma kalau anda perasan, di awal video saya ada bagi tahu yang monitor ni dia punya spesifikasi tu hampir perfect. Saya tak kata perfect, tapi memang betul kalau kita tengok dekat dia punya website, kita tengok dia punya technical specification, kita akan rasa wow, monitor ni memang perfect lah, padu gila kot. Tapi pengalaman saya sendiri lepas guna monitor ni seminggu dua, saya perasan ada beberapa part yang buat saya macam, oh Allah, apa lagi ni? So benda ni lah yang saya nak kongsikan dengan anda dalam video kali ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ni saya nak review LG Ultra Gear G27GL850B. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe guys. Jom. Macam biasa, pertama sekali kita akan cerita bab luaran dia sebab bab ni lah yang paling penting untuk saya racun anda beli monitor ni. Macam anda nampak sekarang kan, dia punya monitor ni ada 3 side yang dia punya bezel tu sangat nipis, kiri, kanan dan atas, which is kalau kita tengok monitor ni sekali pandang memang nampak atraktif gila lah. Tapak dia bentuk V dan ada aksen warna merah dekat sisi dia. Material tapak dia ni dekat luar ni plastik tapi dalam dia besi. So monitor ni solid, stabil, kalau kita letak atas meja memang tak goyang lah. Dan actually kalau kita tengok dari sisi ni, kita akan nampak ada aksen warna merah dekat tapak dan juga dia punya belakang monitor tu lah. Dan LG letak semua input output connection dia dekat belakang monitor, which is personally saya rasa benda ni lagi bagus compare dengan letak dekat bawah sebab senang untuk kita sambung ataupun pasang kabel-kabel tu lah. Untuk monitor ni kan, LG offer kepada kita 2 HDMI port, 1 display port, headphone out, 2 port USB, 1 upstream dan 1 downstream. Disebabkan semua I/O connection dia ni ada dekat tengah-tengah, kalau kita sambung kan, dia punya kabel mesti berjuntai lah. So LG bagi kepada kita satu kabel router yang boleh stick dekat dia punya holder ataupun stand ni. Jadi kabel kita boleh masukkan ikut sini. So nampak kemas lah sikit. In term of flexibility, atau ada juga yang panggil benda ni sebagai ergonomik, kita boleh laras ketinggian skrin ni naik dan turun, adjust sudut tontonan atas dan bawah, dan juga kita boleh pusing monitor ni jadi menegak, pivot. Tapi yang tak bestnya, kita tak boleh nak adjust sudut dari segi kiri dan kanan untuk monitor ni lah. Untuk kualiti gambar yang kita nampak pula, trust me, kalau anda tak pernah guna HDR monitor atau monitor yang dikhaskan untuk designer, Pro Series monitor macam tu, anda akan teruja gila dengan image yang anda nampak dekat monitor ni. Dia bukan saja IPS panel, dia 350 nit dan dia punya sRGB tu 135%. Warna dia memang fabulous gila. Masa saya main Battlefield 5 dengan HDR on, saya macam, game baru ke ni? Warna dia terang dan nampak lebih hidup compare dengan apa yang saya pernah nampak dengan monitor-monitor sebelum ni lah. Lagi-lagi dia punya refresh rate tu 144Hz kot. Dan selain dari HDR function, 144Hz refresh rate, actually LG Ultra Gear ni offer kepada kita 1ms response time yang mana tak pernah ditawarkan dekat mana-mana monitor IPS panel yang lain lah. Kalau dulu kita terpaksa pilih, kalau kita nak 1ms response time monitor, kita terpaksa beli TN panel, ataupun mungkin kalau kita nak cantik sikit, kita go for VA panel. Tapi sekarang kita dah tak perlu pilih dah sebab LG mampu offer kepada kita satu IPS
monitor dengan 1ms response time. Mungkin ada yang argue di antara anda yang kata pernah nampak dekat Shopee ataupun Lazada monitor-monitor IPS panel yang offer kepada kita 1ms response time, tapi anda kena tahu yang tu dia offer secara software, bukan panel tu sendiri. Untuk Ultra Gear 27 GL850 ni dia boleh buat 1ms response time G2G. That's why saya kata monitor ni bakal letak satu tanda aras yang baru untuk gaming monitor lah. So persoalannya sekarang, macam mana mereka boleh hasilkan benda ni? Sebenarnya LG guna nanotech filter kat belakang panel untuk serap cahaya-cahaya yang lebih, yang boleh dikatakan distortion selama ni macam warna kuning, lepas tu warna orange. Jadi warna yang kita nampak tu lebih tepat dan juga lebih terang lah. Dan kelebihan nano IPS ni selain dari response time yang laju compare dengan conventional IPS monitor, color dia pun lebih banyak compare dengan sRGB. Dia ada lebih dalam 35% lah. Okey, untuk faham benda ni kita tengok. Ini yang kita panggil dia sebagai color space. Basically benda ni dia melambangkan warna yang ada atas muka bumi inilah so far. Dan segitiga yang saya letak, ini kita panggil dia sRGB punya julat lah, which is benda ni dah consider lawa dan tepat dah sebelum ni. Tapi dengan teknologi nano IPS ni, dia punya coverage tu lagi besar compare dengan sRGB sebanyak 35% macam tu. Maksudnya kalau kita nak color dekat sini, kalau kita guna IPS monitor yang biasa, conventional IPS monitor, kita tak akan dapat warna ni. Tapi kalau kita guna nano IPS monitor, yes, kita akan nampak warna ni. Okey, nampak tak kelebihan nano IPS monitor? Ada orang kata benda ni subjektif, warna memang ikut cita rasa masing-masing. Tapi sejujurnya saya kata once anda dah tahu tentang colorimetry, walaupun yang basic macam saya cerita tadi, apa yang anda nampak dengan apa yang orang yang tak belajar colorimetry nampak dah totally different. Macam orang perempuan nampak warna biru sangat detail, tapi orang lelaki nampak warna biru just warna biru. Bagi biru gelap pun warna biru, biru muda pun warna biru jugalah. So tu analogi untuk colorimetry tu sendirilah. Okey, kita tolak tepi benda-benda teknikal ni, kita kembali kepada isu gaming kita, yang mana isu ni lah yang saya rasa macam Hok Allah tadi. Memang monitor ni dapat bagi kepada kita 1ms response time, tapi masalah timbul bila mana kita set dia punya response time kepada faster. Basically kita boleh set response time monitor ni kepada 4 level. Dia boleh set kepada off, normal, fast dan juga faster lah. Untuk fast tu dia punya response time sebenarnya anggaran sekitar 1ms response time hingga 4ms lah. Kalau kita set kepada faster, dia punya response time tu mesti 1ms response time. Bila kita set response time ke faster, kita akan start nampak ada artifact dekat monitor kita. Ada yang panggil benda ni sebagai trailing, ada orang panggil benda ni sebagai corona, yes, macam coronavirus tu, dan ada juga yang panggil benda ni sebagai simmering. Tak kisah nama dia apa, tapi kalau anda tengok video dekat belah kanan anda sekarang, anda akan nampak ada macam bayang-bayang warna putih dekat image tu, ataupun macam ada image-image yang tertinggal. And benda ni seriously akan ganggu gaming experience kita. Dan masalah ni dia akan hilang bila mana kita tukar response time ke fast sajalah. Bab ghosting, motion blur, saya tak perasan dekat monitor ni. Kiranya kalau kita main dengan response time fast, monitor ni dah boleh kata perfect monitor untuk gaming lah. Sebab coronavirus tadi pun dah tak ada, ghosting tak ada, motion blur pun tak ada. Lagi-lagi dia pun 144Hz refresh rate kan. Tearing bukanlah masalah yang besar untuk monitor ni, sebab dia ialah FreeSync monitor dengan G-Sync compatible. Maksudnya walaupun dia bukan G-Sync monitor, tapi kita still boleh guna grafik card Nvidia dan merasai fungsi G-Sync tu sendirilah. So say no to tearing. Extra gaming feature yang saya rasa berbaloi untuk saya ketengahkan kepada anda ialah black stabilizer. So dengan LG Ultra Gear ni, dia ada black stabilizer yang mana dia detailkan lagi warna hitam tu. Warna hitam boleh dipecahkan kepada 3 sebagai contoh: hitam legam, hitam biasa dan juga hitam macam kelabu-kelabu sikit lah. So dengan LG Ultra Gear ni kita akan nampak ketiga-tiga level hitam tu. Tapi kalau dengan monitor yang tak ada black stabilizer, kita just akan nampak hitam saja. So dengan benda ni kita boleh nampak enemy yang guna AWP nyorok dekat gelap dengan jelas. So sebelum dia tembak kita, kita tembak dia dulu. Okey, saya nak simpulkan balik semua benda tentang LG Ultra Gear 27 GL850 ni kepada anda. First kali dari segi design, yang kita tak boleh nak nafikan yang design dia quite attractive. Cuma kalau anda pernah guna LG Ultra Gear
punya series, anda akan dapati yang monitor ni sebenarnya dia punya design tu recycle abang-abang dia punya design sajalah. Kemudian dari segi image quality, perkara yang kedua, dia punya image quality, saya boleh kata ini ialah monitor yang terbaik yang saya pernah guna in term of image quality. Bukan saja sebab dia punya sRGB more than 100%, dia punya nit 350, tapi saya suka dekat pixel density tu. Dia punya combination antara saiz 27 inci dengan 2K resolution seriously buat image tu sharp. Tak salah kalau saya kata dia punya quality image tu lebih kurang sama dengan monitor yang dikhaskan untuk designer Pro Series monitor. Dan kalau kita compare dari segi harga, Pro Series monitor dengan LG Ultra Gear ni, walaupun harga dia RM1,899, tapi kualiti dia dah standing dengan monitor-monitor yang harga dia RM6,000 Malaysia macam tu lah. In term of gaming, kalau kita buang masalah faster, coronavirus dan sebagainya tu, kita set response time kepada fast sahaja, monitor ni memang macam gini lah. Dia masalah tearing, masalah stuttering, masalah ghosting, masalah motion blur, memang tak ada. Lagi dia ada black stabilizer, dan untuk konsol gamer, anda boleh on dia punya HDR function dan anda akan berada dalam satu experience gaming yang berbeza, yang tak pernah kita lalui sebelum ni lah. So kalau anda berminat untuk beli monitor ni, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.